Tëëkɛ mi go̱o̱r ɛn ɣöö bia liŋ kä video gua̱ndan kä dämandan. Kɛ ruac tin kɔn tin go̱o̱r ɛn ɣöö dee liŋ kɛ kui̱ cuɔ̱cdan cuc kɛ kɔn kɔn Nuɛri, ta̱a̱dan ca kɔn mi̱et kɛ jɛ, a gua̱n tɛɛr kiɛ ta̱a̱dan ɛn dɔ̱ŋ ci ciaaŋdan cɛ lɛ thil luɔt kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ dɛɛk ɛn dan da̱a̱k ɛn kɔn kiɛ ta̱a̱dan ɛn ci kɔr ŋäc ɛn ɣöö kɛ kɔn ŋa̱a̱ni. Do̱ran in Nuäär cuɔ̱cdan cuc kɛ jɛ ta̱a̱dan ɛn thilɛ guäth ti gɔw ti wä kɔn thi̱n, thilɛ development rɛy dhuaaran. Ɣöö kɔn ca kɔn da̱a̱k a gua̱n tɛɛr ɛnɔ kä cɛ dup kɛ cɛ kɛ rialikä ti cɛ go̱o̱n kä ɣöö kɔn Nuäär ba kɔn dhil yiɛn. Ɛ ca kɔn yiɛn ɛ tämɛ kualɛ nyuɔ̱th ni kɔn ɣöö di kɛn dup diaal kɔn ɛn jiäk tin tuɔɔkä kɔn tuɔɔk kɛn kɛ ɣöö kɔn ci kɔn ŋäc ɛn ɣöö kɛ kɔn ŋa̱a̱ni. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ, bia jɛ liŋ a gɔaa kä bi raan rɔɔdɛ pal piny kɛ li̱eŋdɛ ɛn ɣöö ŋu mi lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ jɔwdan dɔ̱ŋ dee raan dee jɛ liŋ. Ɛ jɛ ram mi nan min Kuoth puɔ̱nydɛ Kuoth ɛ cak naath. Ɛ jɛ ram mi tuɔɔk ba lär mi cɔal a ram ni ɛ ba lär. Ɛ jɛ ram mi jiök, jɛ ram mi dan ɛ jiök wä rial ɛ Muthɛ. Ɛ ji̱n ɛ wërɛ ɛ jäni naath. Kuac ni da̱ŋ wärä kuac thut wi̱l gat Israel diaal. Kuany kä ba dhɔr ba wä secure kɛn ba buɔ̱m nɛnɛ tɔ ba wä guic. Ba dhɔr ba wä guic dhɔr tɛɛdi mä gɔaa dhɔr mäni tuäkdɛ, mäni kuan kɛ di cam kɛ, ɛ mäni ta̱a̱n tekɛ jiɛcdɛ, ɛ mäni ta̱a̱n tekɛ kɛ thiathin kɛ. Ba wä guic dhɔr kɛɛliw, ba wä secure, ba yɛ kun no̱ŋ report, bia kulɛ bä wujum. Kia bä bia kɛ mi wujum lɔɔr kä kui̱ yɛn kɛ. Ci la wi̱c bi raan bi mi wujum kä kui̱ yɛ. Ci la wi̱c bi raan bi wä mi attack kä kui̱ yɛ. La gɔaa ran bi jɔl kɛ study bi kulɛ wä. Lar a Kuoth cɛ lar ŋän dɛŋ. Jɛn a thin jɛn yɛ kui̱ni mɛ mi cɛ kui̱ni. Kɛ wä nɛ tuk cɛ kɛ tuk dɛ. Tuɔɔk Kuoth cɛ wuri alɛ Moses jiök ji̱n. La ram ni mɛ kɛn jɛ. La ram ni cɛ duŋdɛ cɛ duŋdu cɛ duŋ mɛrkɛ mɛ cɛ duŋ nikä. Ɛ lar mi ca lar a Kuoth nɛ wal mɛ tuɔɔk kɛn lät. Mal mi gɔaa mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ Gatdet a thuan mal mi di̱i̱t. Meri mi nya muɔ̱ɔ̱n mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔ̱ŋ kä Australia. Lär amni a lär mi ca lar a Kuoth nɛ wal cɛ lat ŋän cɛ lat ji̱n. Cäŋ mi canɛ bi dui̱r kɔn wä lär kɛ jɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal mani America mani Australia mani Canada mani Europe. Lär kɛ jɛ lär amni cɛ lär mi go̱o̱r cɛ lär mi mɔ shame. Mi di̱i̱t wal kɛ jɛ ŋän yac dee lär kä nɛ kɛ lär jɛ kɛ wä lär investigation. Go̱o̱r bi gua̱n tɛ̈r biɛ ŋa̱c ŋu mi lɛlɛ ŋu mi camɛ tɔ̱ yɛ wäni, tɛ wäni. Ɛ gaat kɛ tekɛ wäni kä resource kɛ bäkɛ wäni ɛ ŋa mi luäk jɛ ɛ ŋa mi lär nyin kɛ. Tɔ̱tɔ̱ mi ki̱n kɛ jɔl go̱o̱r kä raan ɛn ɣöö biɛ ŋa ɛn ɣöö ɛ ram mɔ ŋa. Tɔ̱ yɛ wäni camɛ ni ŋu nhɔw ɛ ŋu tɛ wäni mi ki̱n kɛ ŋa̱c tɔ̱tɔ̱ ci bi nyieny kɛ raan lɔrä. Ciɛ ŋän mɛ gak kɛ ɛn ja̱ ŋa̱c kɛ wä kɛ ŋa̱nä mäni thokdiɛn ŋa̱c yɛ. Ɛ jɛ ɛn gak ŋä kä mɛ lua̱ŋ ni gakdiɛn kä bä luäŋ ni ko̱r ji̱ Jubɛ mɛ ɛ wä ŋa̱c kɛ ŋän gak kɛ ŋa̱nä. Ŋa̱c kɛ ɛn a lo̱l ti kɔ ruac ni kɛ lɔɔr ŋa̱c kɛ kɛ ŋa̱n ni lo̱l gat kuɔth ŋa̱c ni puɔ̱ny ni gat ŋa̱c kɛ gak kɛ nɛy ti ŋa̱cä. Ti cɛ study. Ɛ kɛl ɛnɔ. Rɛwdɛ min dädiɛn cɛ i̱ jiö mëëdan ɛ cɛ ku tuɔɔk ɛn dhɔr cɔal ɛ Jericho mi la cɔal nɛ kɔn kä Bible bi jɛ ca gɔr ɛ Jericho ɛ. A jɛn West Bank nan nyieny na lɛ mɛ dɔ̱ŋ mɔ kui̱ jɛ West Bank. West Bank nan bok kɛ Israel. A jɛn Jericho dan ɛ kuaŋ käpɛ kɛ nɛ wal. A jɛn Jericho mi ca gɔr kä Bible. But kɛ ɣöö ca bi gɔ̱a̱r ji̱n kɛ di kɛ ta̱a̱ mi ca ciötdɛ bɛ gɛr ɛ West Bank. Kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ ba mac kɛ ji̱ kɛ. Ca ciötdɛ mi buɔlɛ. Ram mi mɔ mi kui̱ West Bank. West Bank tëë kɛ Israel. West Bank jɛn cɔal i̱ Jericho, but ciöt ca jɛ gɛr. Mi ci guic i̱ map Israel. Ɛnɔ dee rɛy jek ɛn ɣöö tëë thiekɛ thok yiëë. Jɛn West Bank. Jɛn gua̱dan la ko̱r kɛn tuɔɔk thi̱n ciaŋ diɛw jɛ. Mi liŋ yɛn ɛmɛ gua̱th wä kɔn kɛ wä nhiam, 'cause ŋot ɛ kɛn kɔn ben kä message dan dɔ̱ŋ dee raan derɛ ŋa̱c. But gua̱th ɛmɛ nyuɔ̱th kɛ kɔn mëë dan ciötdɛ la̱a̱t, you know, ca lan kɛ Bible ɛn ɣöö la naath ɛ ja̱k kɛ nɛy ti tɔ̱ ba kɛ ja̱k, bi kɛn wec, bi kɛn wä secure, bi kɛ wec, bi kɛn wä guic. Yɔ mi ci kɛn wec ci kɛn guic yɔ ci kɛn thuk tin dee na wä rɛc kɛ kɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c. Ɛnɔ, then bikɛ tekɛ nɛy ti mɔ ti bikɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ kɛn ɣöö run mi ci nɛy wec ci nɛy kɛp ni ɛ päl ca ɛ bi näk. Nyuɔth ni kɔn ɣöö di security tëë everywhere. Yɛn i̱ ti mɔ mi kɛ yɛn do̱r la cär yɛn duɔ̱pdan bia nhiam kɛ jɛ, then wä bi enemy bɛ näk. Nakä yɛ jɔc kä nakä yɛ ŋäc yɛn. Then wä cia ŋäc yɛn wä ɛ tactic mi tëë kual use ɛ enemy tunä. Yɛn nɛ jɛ. Cɔal jɛ Jericho mɛ duŋ Palestine nä ca wuc. Ciötdɛ Jericho te pany cɔal jɛ West Bank. Biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö gɛr kɛ ŋɔa. Ɛn ɣöö Nasir nan dee gɛrä di pany nɛ kuay luath thɔan dee gɛrä Nasir dee jakä ɣöö dee cɔl ɛ ja̱a̱ŋ dee mucor ja̱a̱nä mi wa i̱ juic thi̱n. Ɛn ɣöö mi wa i̱ juic kä pan gakɛ wa i̱ wä juic nɛ pan gakɛ wa i̱ juic thi̱n wa i̱ juic kööbɛ dee ciötdɛ gɛrä kɛn bär. Ɛ ɣöö mi wa i̱ wä juic kä Bentiu dee ciöt Bentiu nan dee gɛr. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ mɛ ɛ juëë guäthdu min ti thil a gɛr kɛ ciöör guäthdu. Ti nyuɔth ɛ ji̱ kɛ ɣöö intelligent ti nyuɔth kɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ kɔ wädi. Mi wur ɛ pal juɔy. Ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mi wun nhɔɔnä ba ji̱ juuc bi rɔ bar ba gua̱a̱dɛ ba bɛ naŋ ba ciötdɛ ba gɛr. So ɛ wa̱a̱t mi ŋa̱c tuɔɔnɛ wal cɛ pay tuɔɔk ji̱. Kä ɣöö ba raan juëc ba gua̱a̱dɛ mac ca ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee mɛr ben kä ji̱ ben jiɔ ji̱n ɛ ŋu mac i̱ gua̱a̱r raan ɛ thimɛ a bun ɛ ba kɔn ɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mac kɛn ɛ kɔn now. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi mac kɛn ɛ ji̱ päl rɔ mac. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ la cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Mi war rɔ pal mac kä ja̱ŋ. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ dee mɛr cuɔ̱ŋ kä kɛ mi jiɔ ja̱ŋ ji̱ luny jɔw cuɔ nuäär cukɛ mac. Bɛ kɛ jiök go̱o̱n ɛ lɛn mi ya mac mi America mi ya mac mi Australia ya mac mäni ya mi dee lɛw pen ɛ ja̱ŋ mi wä bɛ nuäär ɛ mac. Bɛ yɛ mac la dhim mi wiaa jɛ wä nhɔ. Ba Aŋkopa ba mac, ba Nathɛr ba mac, ba Pangak ba mac, ba mac Wut ba mac, ba mac Märɛy Bintiɛw mi wiaa rɔ pal mac. Ɛ jɛn ci tuɔɔk kä ɣöö ca Jericho ca ciötdɛ ca gɛr to the West Bank. Ca muc kɛ thok Liŋli̱th ni West Bank. Kɛ bia kul ŋa̱c ɣöö mac kɛ ji̱. Cɛ pay tuɔɔk. Diɔ̱k yɛn cɛ jiön nɛnɛ puɔ̱nydɛ namni. Yani dee la̱rä ciek kä dee la̱rä wut. Cɛ yɛ muc kɛ example cɛ jiön nyam mi cɔal Delilah. Delilah ɛ jɛn ɛ dan ɛ ja Palestine kä wä bikɛ win. La̱rä ciek. Ɛ wä Palestine bikɛ win ɛ ba gat Israel ba kɛ luäŋ kɛ ka̱p ɛ kɛn ba nɛ kɛ buɔ̱m buɔ̱m ba ka̱p. La̱rä ciek. Kɛ wä ba nɛ buɔ̱m buɔ̱m kä gat Israel ram bubum ji̱ kä gat Israel mi la ŋɔ̱ŋ kɛ ni ciaŋ kä gat Israel ram bubum la ŋɔ̱ŋ kɛ ɛ wä ba ka̱p. La̱rä ciek. Cuɔ kɔn kɔn ni ciek ni go̱o̱rɛ. Biɛ kul ŋa̱c ɣöö mi näk ji̱ la tɛn ni koläku. Kä thieekä kɛ ji̱. Cuɔ kɔn kɔn ni ciek ɛ ciek mɔ lum ni cuɔ wä kɔ. Cuɔ jakä ɣöö jɛn bɛ secret ni garä mɔ kul lat kɛ ɣöö garä mɔ bumɛ di. Ci mani mi yɛ garä pɛl, yɛ garä pɛl, ci mani mi a wi̱c garä mɔ ci garä wee buɔ̱mdɛ te wi̱i̱dä ci garä thuɔɔdɛ lar lärä jɛl go̱o̱rɛ. Ci mani mi danɛ ca cɛ wä lar na cɛ wä kɔa ca mi̱em kɛ bä mut ca käp ca nä. Lärä ŋa? Lärä ciek. Ciek dee gɔaa kä intelligent. Ɛŋu män kɔn canɛ kɛ dee use kä intelligent ɔ? Ɛŋu nyiee manɛ kɔn canɛ kɛ dee use kä intelligent ɔ? So yɛn nyɛrɛ cuɔr la buɔn nɛ ɛn lär mɔ lär wunä kä lär mɔ lär män kä lär, no, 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 lär kɛ lär kɔn kɔn diaal guɛrɛ jɛ ciɛ duŋ gɔaa mɛ ci dhɔr yɛn känɛ. Delilah. Cɛ rɔ nyɔk wä kä diɔ̱k yɛn cɛ nyɔk kɛ ji̱ nɛnɛ. Kɛ ŋuan nan cä kɛ lɛl kɛ ŋuan cä kɛ list bari wä ka warɛga ni ka cä ba̱ny cieŋ kɛ la muɔ̱cnɛ jɛ study in book cɛ study ni wal in book cɛ ŋa̱c jɛ a book mɛ cɛ study long time ago. But go̱o̱n bɛ nyuɔ̱th yɛ cɛ nyɔk kɛ ji̱ secret duŋ Bible. Bible mɛ New Testament tanɛ thi̱nɛ. Cɛ jiɔ tɛkɛ spy. Ram mëë danɛ kɔ ji̱thɛ mëë nä ji̱thɛ tɛ kɛl kɛ ji̱thɛ. Ram mëë kɔ ji̱thɛ bɛ ji̱thɛ bɛ nyuɔth jɛ nɛ ji̱thɛ ram mi te kɛl kɛ ji̱thɛ cuɔkɔ. That's why kɔakɛ naath nyuɔth kɛ ji̱ spy kɔakɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ yio̱w ca kɔkɛ 30, kɛ 30 shilling, kɛ 30 pound, kɛ 30 dollar, whatever you call it, kɛ 300 dollar. Ca kɛ kɔkɛ jɛ ci mäni mëë ca ji̱thɛ cɛ ji̱thɛ wä ci mäni wä nyɛ raan cuɔ käp wä jɛn ji̱thɛ. You have to know ɛn wä nɛnɛ ba yi kɔa ɛ ram ma thiek kɛ ji̱. Ku nyuur thi̱n nyin gɔra ku car mɛ ca kɔn kɔa lo̱l gar kuɔth, lo̱l gar kuɔth bɛ nɔnɛ. Mɛ a kɔn ko̱o̱r wia, ko̱o̱r wia bɛ nɔnɛ. Gar ma car ca kɔa ɛn ɛ di thiek kɛ jɛ. Ca bi lɛ jiɔni yɛ ŋa kɛ ŋa ŋä yɛn ɛ ithor nɛ kɛ gar ma car. Ca kɔa nɛ kä di. Ca kɔn kɔa kä Nairobi. Mëë wä na kä Gäräŋ. Cuɛ na ja̱ yɛn wiaa duɔlɛ kɛ Gäräŋ. Cuɔ wä kɔa muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Cuɔ wä kɔa. Cuɛ na nyɔk kɛ ja̱a̱nä kɛ jɛn 80 kɛ jɛn 90, 95, 96 nä cuɔ wä nyɔk kɔa. Cɛ na bɛ nyɔk kɛ jɛn Taban Dɛŋ nä wiaa Jubɛ ca wä nyɔk kɛ kɔa. Can you believe? Di yɛ ŋäth kɛ lɔ ju wä nɛnɛ. Who kills you, who know you? Jɛ la ju yɛn ciaŋ nɛnɛ. Ti ti la lar yɛ ti bia kä bal, bia kä bal, bia guic cɛ ram mi nan kɛ cikɛ nan. Kɔn ɛ kɔn weak kä security. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö canɛ duɔl a guic nɛnɛ nɛ bi duɔk lɛ bɛ ɣöö ɛ ŋu dee lɛ nɛ mɛ ŋak, ɛ ŋu a dee mɛ kulɛ nɛ mɛ kɛ ŋak tɛɛkɛ ji̱ kɛɛl cɛ raandu. Ŋa mɛt ɛ ji̱ bi̱i̱bä, ɛ bi̱i̱bä, ɛ bi̱i̱bä. Ŋuanɛ dee tɔŋ ɛmɛ nɛnɛ kula ji̱ la ji̱ yɛn nɛ yɛn wunɛ bi̱i̱bä mɛ tɛnɛ tɛnɛ. Bɛ mɛr a bi̱i̱bä, bi̱i̱bä muɔ̱ŋ kɛ thäm. Bɛ mɛr bi̱i̱bä, a yɛ wä bi̱i̱bä kä bɛ go̱n information nɛ kun. Dawa tur juŋ. Gat i̱ cɔal ɛ ŋui̱n mɛ te kɛɛl kɛ na kä Pagak. Ni te ja̱ŋ lɔ kɛ te kɔn kä Pagak kɛɛl nyuuth ŋä ja̱ŋ ŋuɔth thi̱n te ti panyɛ. Mɛ lat wä gat mɛ ca̱r ŋu yan nyɛ mɔ. Kä kɛn ɛ kɔn ɛ cop ɛ te nhiam. Thok Ca̱a̱ny ja̱a̱ni ja̱a̱n rɛc, Taban ja̱a̱ni ja̱a̱n rɛc. Biɛ guic ɛn ɣöö nɛnɛ thil security kä. Kä kɔn. Thil guey kä ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä kɔn ɛ jɛn in tho̱ŋ kɔn. And that's why I bring in wun in ɛ bɛ met baŋ ji̱ tharan wal den tɔaŋ ɛn bukɔ mɛ ciɛ dee cɛ kä lum in an dee yɛ go̱r bin a ŋa̱nä ti wa go̱r cɛ ruac yɛn kɛn i̱ takɛ three ruac yɛ wun ɛ banɛ security base study. Go̱r nɔ dan web, go̱r dan guam gɔaa kä dirɛ kä mi cɔal ɛ WhatsApp bɛ tɛ bɔn tiaŋ bakɛ ba kam yɛ. Bakɛ ba kam yɛ, and then bia kä wä study bia nyuth thin bia wä jiɛn ɣöö it's very important ɣöö ban tekɛ security. Kä bi security bi ŋa̱c kɛ lɔc bi ŋa̱c security ŋu män kɛ nyier. Cɛ kɛ lɔc ji̱ Iowa mi dan kɛn Nebraska kɛ jɔ yɛn a kɛ Iowa bä la bakä yɛ. Ŋu no̱o̱ŋ a dhɔl kɛn a gaat bä ŋi̱ec. Am authorized ŋa̱c rɔ bɔn ti teŋä kɛ bɔn ti ŋa̱c cɛ ŋän ti ca kam ŋä but kɛ ti cɔal a confidential. Nɛ bukɛ mɛ dee pany cia liŋ ka ɛ nyuɔth ɣöö bɛ ni kä tɛ wä ni kä tɛ ka ɛ nyuɔth ni tukdɛ. Kɛ ɣöö a confidential ni ti la kam kɛ ji̱ ram mi ti clearness kä America. Kɛn jiɛn bi kuɛn. Cikɛ dee pär jiɛ lɔr in bi wi̱i̱ go̱r kɛ website in ŋuci bi jɛ. Kɛ ɣöö kɛ ti guan kɛ ram mi ti clearness. Liɛŋä kɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ audio book kɛ la kam ni kɛ ɣöö ti clearness. Ca koc lɔr in buk guɛy kɛ jɛ ba jɔl ɛ go̱r ba bɛk rɔ ni ŋa̱c. Bi rɛ jiɛ buk dee pen ji̱. Kɛ ɣöö thi clearness. Ba la jiɔ yɛ wunä ti nɛ kɛ ŋa̱c ti wunä no̱o̱ŋ gaat kɛ bia yɛn kɔn go̱rɛ jɛ bia duɔ̱ŋɛ. Bä yɛ bä kam ti̱ti̱ bia kä wä käp lap yɛn kɛ ɣöö ti̱ti̱ run muɔr ca bi naŋ ŋä kɛɛl. Cäŋ cä jiɛn wi̱i̱ muɔr run cä kɛ bi kap kɛ ŋä kɛɛl. Bä wun diaal cäŋ rɛ PhD ŋä yɛn PhD ŋa puɔ̱ny rɛ bi naŋ ŋä kɛɛl PhD. Bi duɔth ni mi cä lɛ raan mi gɔaa mi cä lät kä jɛ bɛ kul naŋ la bi wä ɛ lät bɛ wä nyɔŋ ŋi̱i̱c radiɛn. And that's what we want, to build our security, our intelligence. Banɛ jɛ build di. Ŋä raan security, ŋä raan bi raan security di. Ŋä raan intelligence la kä ŋu ruac yɛ raan security cɛ wä ci ruac. Raan security cɛ jɛ security ni kɛ wan kɛ tekɛ gua̱th ti nyin ŋuan. Tekɛ sleeper, sleeper ram la bin jɛ lɔɔr anɔ di ŋa̱c ni wä dɔaar kuany ni ŋɔa kä kui̱ ni cɔl jɛ sleeper. Ram mi tin mi cɛ sleep cɛ tɔɔy na ma lakin guiy yɛ nɛnɛ kɛ ŋɔa diaal. Tɛkɛ min cɔal lɛ dum, tɛkɛ mi kɛn thin ŋɔa diaal. Security tɛkɛ branch na. Ciɛ wä security ni ran ni ku ji̱ ca wä security bala kɛɛl kɛ rɔadɛ. Ɛ bala ram nan guiy na naath. Ɛ kɛ gɔ̱rä ŋɔa. No, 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 no. Di tini guiy kɔŋ ɛ kɛ bar ɛ mä ɣëk ɛ na kɛɛl bar yɔ̱ŋ kɛ ran security. Di ruac kɛ media, oh, wulay media ti mɛn, wulay ko̱r kä ran security. Ko bɛ kolo cop guiy nan ca rɛ cop tha̱a̱ŋ nath. Ɛ ŋä ran media. Diri ji̱ rual ji̱ ŋa̱n ni cɛ ran security kä ran security. Ɛ mi la lar ŋɔa car cɛ käm ni ji̱ truth, cɛ käm ni ji̱ ti kɔn in guiy yɛ go̱o̱ri. Bɛ käm ni ji̱ jɔk jiɛn thuɔ kɛ bɛ duun mi nyin yɛ kulɛ jɛ. A security. Bɛ i̱ käm mɛ nanan mi kɔn tuɔ wala cu mɛn kɔn tuɔ ni wal wala mɛn a kɔn le ŋuŋu nan mɛ kɔn le wal. Käm ni ji̱ ti wal cɛ i̱ käm mi nan in lɛ rɔɔn tadi mɛ. No, no, a ran security ŋa̱n ni wä mäth lɔɔr but naŋɛ ni duɔɔr kä ji̱. Mɔ yɛn kɛ tham. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ tɛkɛ many way to collect the information. It's not a one way. Ta̱a̱ da̱a̱n wala buna wä ran security am bir bir mi la bin jin. Bɛ biɛt nɛn ram wä ram ni mɔ tɛn ni car mɔ biɛt wä di wä ran security. No, cɛ nyɛn cɛ thuɔ̱k ruac mɔ nɛ wal da sanctuary cɛ thuɔ̱k nɛ wal security mɔ ca päl. Ɛn wä bi raan jiɛ bɛ rɔm ɛ bieni nyin di bɛ rɔm ɛ kod nɛ kɛ jɛ kɛ nɛ jɛ lɛ rɔm nɛ ni car nɛ ran security ca päl. Bɛ rɔm nɛ ni car ba ran security ca päl. Ci rɔ expose. Dee ruac kɛ ji̱ dee jal kɛ bi̱i̱ mi dee ri ji̱ ki̱t a ɛ ŋä ran media ɛ ŋä ran dhɔaar mɛn ɛ ŋä ran gɔ̱a̱r ni ŋɔa lɔɔr kä ran security. Ɛn import kɛ kɔn ɛ ja̱ŋ kɔ security ca study kɛn ja̱ŋ diaal kɛ ji̱ security. Go̱rkɛ ni malumat kɛ nuɔrä a i̱ ɣöö tɛdi ni a i̱ ɣöö ni dakɛ ni jɛ ŋo̱o̱ duŋ security. Go̱rkɛ jɛ a i̱ ɣöö te nɛɛkɛ wäni te kua̱rkɛ wäni dee kɔk kɔk wäni a i̱ ɣöö kɔk ji̱ ɛn derɛ security kɔk ji̱ kä näk ji̱. Kɔk ji̱ näk ji̱ kɔk ji̱. Ti diaal tekɛ jiɛn security. So bikɛ jiɛn ba min lat ka i̱ wä ba ŋa̱c. Dhubat a i̱ wä ndi̱r ŋa̱c kɛ kɛ ŋa̱c kɛ ni ciötkiɛn. Dhubat ni in tiɛn ŋa̱c kɛ ŋa̱c kɛ ni ciötkiɛn. Dhubat tɛɛr a ko̱r ŋa̱c kɛ ni ciötkiɛn. Lakin mi jiɛn pa̱ny la dhubat ja̱a̱n di kɛ kui̱c. Dhubat ni ja̱a̱n ti kɔn in ti kɔn in kua ti ji̱ la riɔl a JCE jiɛn ciöt JCE. Bat in nɛy ti kɔn in ti kɔn in kua ti kua la ŋi̱i̱c ti pa̱ny la bɛ yaŋ JCE ti kɔn in kua la ŋi̱i̱c di kɛ kui̱c. Bat kɔn ŋa̱c kɛ kɔn ma gar ma tɔt kä nuɔrä raamɛ ci rɔ jiɛc yɛ dee jiɛc di ŋa̱c kɛ jɛ ja̱ŋ. Ko ciɛ kui̱ŋ lät in ja̱ŋ lap lät. Ca kui̱ŋ lät ɛ Salva ca bi nyɔk kui̱ŋ lät ɛ kɛn ja̱ŋ diaal a jiɛn in kua̱r kɛ kɔn. Ko ci kiɛ luɛŋ ji̱ moc ji̱ moc ji̱ yɛ kɔk ji̱ mi cɛ kään cɛ yɛ kɔk cɛ jiɔ cɛ la su cɛ jiɔ di. Mëë cɛ kään ka wur in cɔal ɛ duaŋ ka duaŋ ai duaŋ duaŋ lo̱k. Ala ba mëë cɛ kään ka luäŋ kɛ ko̱ ka i̱ wä cuɔna. Mëë ca lur wee kɔk a luäŋ ko̱ ca naŋ. Ca Gargoth Garkuɔth ca bi naŋ mëë cɛ guic ca bi luäŋ ɛn ca bä rɔ thilim cɛ rɔ thilim mu. Ci kɔŋ cɔ lɛ ci rɔ thilim mu ca luäŋ kɛ ca luäŋ kɛ ko̱. Ɛn garä diaal ikɔn ni ci jiɛn kɔ Riek Machar kɛn diaal ca kɛ luäŋ kɛ ko̱ kä bakɛ bɛ kɔ rɛc. Kä ram ɛ ba bɛ kɔ very simple. A gar wei lam puɔc. Ram ëë ca ŋa̱r kɛ kɛn ti diaal a ti bi a i̱ ɣöö kɛn Taban Deng Gai. Ɛ gat wec lam puɔ̱c la jäl kɛ yio̱w. Gat wec lam puɔ̱c dhiri ji̱ ŋa̱n ɛ simple man. But jɛn ɛ dan ɛ cieŋ wä lɛl cɛ damage mi di̱i̱t cɛ lɛl. But ca go̱r Nuäärä bakɛ. Gat wec lam puɔ̱c lätdɛ kɛ ruaadɛ. Lätdɛ kɛ la gat rueth. Lätdɛ kɛ la ko̱r wia. Lätdɛ kɛ la duɔth guer. Mi bi ru go̱r kɛ jɔk mi wi̱i̱ go̱r jɔk mi mi. Mi bi ru go̱r jɔk biɛ ji̱ jɔk thiäŋɛ. Lakin bi wä guiy ni gat wec lam puɔ̱c kɛ ruaadɛ. Ko kui̱ lar security. Bi wä guiy ni gat wec lam puɔ̱c kɛ ruaadɛ. Jɛ ram jiɛn jɛn. Mi ca na cieŋ ciɛ na gat wec lam puɔ̱c ca kam gat wec lam puɔ̱c kulɛ ŋi̱i̱c. Tanɛ kɛ wur te wä mɛ kɛ mɛrkɛ mɛ di ŋa̱c nɔ very simple. Gat cɔal gɔy wa bi liɛw di ŋa̱c nɔ very simple. But ca kueŋ wä nɔ kɛ bɛ kɛ kɔ lɛk nyin mɛrkɛ mɛ jakɛ yio̱w di ni wä ja̱nɛ yio̱w di te pa yio̱w kɔn wä kɛ di yio̱w ti kɔn jakɛ ti ja̱nɛ kɛ nɛ kɔn wä kɛ di ŋa̱c kɛ kɛ. Ɛ ja̱ŋ. But mɛ yɛn pa ja̱ŋ ŋa̱c nɛ nyin kɛ canɛ kɛ ŋäc. Ko canɛ kueŋ ni ko̱r nhiam bä canɛ insecure mi kual nɛ kɔn canɛ jɛ go̱r ɔ banɛ jɛ study. Ko gua̱n tɛ̈r mi ilɛ gui̱k mɛ bilɛ go̱r ŋu mɛ juɔc ni ji̱ exactly bɛ wä ni gua̱n juɔc ni ji̱. A jɛ ni go̱r wä ni nɛ bä cuɔp kä yɛ kä bä ŋi̱i̱c wä yɛn a kuanɛ jɛ lɛl ko cɛ juɔc cɛ ŋɛ. Kɔn a garä ca wä kä plan B. Ko security kɛn thin mɛ bɔ ni ka thin ti kuɛn ni cɛ ni pɛn bä bä wä liŋ bä bä mi wä dɛ. Guay, a full information banɛ jɛ lɛ wä ji̱ nhiam. Ɛ tin cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä ca lat kɔn dämandan kɛ gua̱ndan kɛ nyiŋ tɛkä, you know, ti dee kɔn naŋ nhiam kɔn i̱ kɔn cual ɛ Nuɛrɛ. Ko kɔn Nuɛrɛ cɛ la kɛn kɔn i̱ kɔn kɔakɛn tämɛ. Ɛmɛ nyuth kɔn ciaŋ ko, you know, canɛ duɔ̱ɔ̱p dee do̱r dɛr tëk kɛ jɛ canɛ jɛ bay. Kɛ nɛy ti tɔɔt ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ rɛy dhuaaran kɔn Nuäär tin kɔn ɛmɛ go̱o̱r dee Nuäär dee kɛ gɔw. Duundɛ ri̱w naath ca kɛ naŋ ɛ yio̱w, kɔakɛ naak kɛ yio̱w, kɔakɛ gat mi tɔt, kɔakɛ ram mi di̱i̱t. Nɔ ci lɛ diɛɛr kɛ ɣöö ɛn do̱r ɛmɔ ni ɣöö ji̱ ram mi mɔ mi dee moc kɛ riɛk ci diɛɛr kɛ jɛ. Kä jɛn cia kul nɛn bä ni kä Baibol ci mi kualɛ kɔn kuën kɔn ɛni. Nɔ la jiɛn ɛ rɛ tɔ̱ ba rin jakä mäthnikun. Yɔm ci rɔ jakä mäthnikun bikɛ all information. Tin kulɛ tëk yɛ la nyiŋ tëëkädun bi kɛn kɛ ɣä collect kɛn diaal, and then after that bi kɛn kɛ luɔc jɔk ba yɛ kulɛ ɣä mak. Ji̱ ram daanɔ dɔ̱ŋ ten wanɛ mɔ ba yɛ moc kɛ yio̱w ɛ iruun, mi ko̱r wee wä tuɔɔk nɔ ca jɛ bi nyɔt kɛ ɣöö ci naath ci kɛ luäk. Nɔmɔ nyuɔthɛ ni kɔn ɣöö di kɔn weri can duɔ̱ɔ̱p can jɛ bay. Unless ci kɔn car nyɔk ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p den ɣä nhiam kɛ jɛ, jɛn bar dan kulɛ luäŋ ɣän. Duundɛ ɣän ta̱a̱ te kɔn ɛn tɛm ɣöö ya jɛn ta̱a̱ dan ban wee nhiam kɛ jɛ. Nyuɔth jɛn ɣöö thilɛ ti gɔw nɔ ti ban luäŋ kɛ läni. Nɛmɛ dee la jɛn nan dee lar, ɛ banɛ wee kä part 2 dɛ liŋɛ kä mɛn dɔ̱diɛn.